Un mujer detenido na celda del Barangay Hall de Bolong. Ella queda víctima del alegado rape desde el un pulis del domingo. Con el víctima, esconde kita na nombre Joan, residente del Barangay Sangali, un 20 año casado. Iya sali arestado del pasado semana na caso de vendida de droga. Asigun na report del PNP, ta dormi si Joan adentro del celda del mujer na Bolong cuando uhi que tiene quien ta abri con el puerta del celda y espanta que aparece na su frontera si Joel Alfaro, el asset del PNP. Después de este, ya sucede asigun el abuso. Personalmente, el oficial encargado del mando policía local, Señor Superintendent Luisito Magnaya, ya habla que hasta el police guardia ta investiga sila si por qué ya manda entra con el asset na celda del mujer. Allegedly, na one of the lady detainee who was apprehended for illegal drugs, yun ang kanyang allegations na she was raped by a police asset. And our office, the WCPC in this headquarters have already filed case against this individual. Desgustado el oficial y habla que si ya sucede este posible, ya sucede este más antes y este el focus del di la investigación. Un manhunt operation ahora el taas el PNP contra con el sospechado y ta estudia también sila planta caso quien duty aquel tiempo na mencionado lugar. Kasama po yun sa pinaimbestigahan ko, yung negligence ng ating duty during that time, ng incident. And we're still looking doon sa ibang pang possibility na baka mamaya hindi lang yun ang gumawa. Baka meron pang mga ibang tao rin. Yari itira si Magnaye el importancia de separtada del mujer para evitar el desgracia como ese. Base na resulta del médico legal del víctima, negativo según el resulta de este. Pero por seguro siyempre el víctima planta caso con el sospechado. El ahora detenido pa siyempre na celda del PNP na Sangali. Albert Luna, Dateline Zamboanga.